amici! Ciao, come vedete in questo momento di emergenza del paese anche noi non possiamo stare insieme, siamo separati in casa. Eh sì, perché anche noi siamo stati colpiti. Oh, come colpito? Anca ti? Ma no, colpiti dal decreto del governo. E comunque su ste robe no se schersa. Ma chi xe che schersa? Anzi, scusa Carlo, senti, fame un piaser, cioè, no stame tocar. Ma se semo su Skype! E va a saverti dee volte. Comunque, per dirvi cosa? Che anche noi, come tanti artisti del calibro di Michael Jackson, John Lennon, Elvis Presley, no? Vogliamo stare con voi. Ma varda che Michael Jackson xe morto. No, no, Michael Jackson de coronavirus. Ma no, de coronavirus, comunque anca st'altri do. Va bene, per dirvi cosa, che anche noi torneremo presto per tutti gli spettacoli invece che sono stati rinviati, vero? Per qualsiasi aggiornamento guardate i nostri social, Instagram, Facebook, il sito, saranno aggiornatissimi. Esatto, noi torneremo più presto che mai, vero? Sì, sì, Carlo, e comunque senti, fame un piaser, no stame tocar. Ciao! Ciao!